Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara kita menanam stek daripada pokok bougainville untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai yang memiliki warna bunga yang beraneka jenis. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ingin mengetahui bagaimana teknik ataupun trik yang saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian video tutorial saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan skip tahu, nanti anda terlepas tip-tip yang anda perlu ketahui. Namun sebelum itu, silakan anda aktifkan notifikasi agar anda dapat membantu perkembangan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan kepada proses seterusnya. Pertama sekali teman-teman ya, untuk membuat sebuah bonsai ataupun bahan bonsai dengan menggunakan pokok bougainville ataupun pokok bergetas, pastikan anda mengetahui ciri-ciri yang perlu ada sebuah bonsai. Terutamanya teman-teman dalam pemilihan pokok ataupun jenis pokok ataupun bahan untuk kita jadikan sebagai bahan stek ataupun bonsai. Okey, baiklah teman-teman. Di sini saya akan kongsikan kepada anda beberapa hal yang anda perlu ketahui sebelum anda menjadikan sebuah pokok itu sebagai sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai. Perkara pertama sekali teman-teman ya, pastikan pokok tersebut pokok yang budidaya hidupnya tahan hidup ya, lahasa hidup, tahan di musim hujan, tahan di musim panas. Itu adalah ciri yang pertama. Ciri yang kedua teman-teman, apa yang perlu ada pada pokok tersebut ialah pastikan pokok tersebut mempunyai keunikan tersendiri. Contohnya seperti pokok bougainville ini teman, ataupun pokok bunga kertas teman, ia memiliki daun yang berbagai jenis dan rupa ya, dan ia juga memiliki bunga yang beraneka warna. Dan pokok bougainville ini juga teman merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai kerana ia memiliki sifat-sifat keunikannya tersendiri. Termasuknya bentuk-bentuk batang, bentuk cabangnya teman, ini adalah merupakan salah satu ciri-ciri yang diperlukan untuk kita menjadikan sebuah pokok sebagai sebuah bahan bonsai dan seterusnya sebagai sebuah bonsai di kedepannya. Okey, itu perkara yang keempat. Okey, perkara yang kelima ataupun perkara yang keseterusnya teman, apa yang anda perlu perhatikan ialah pastikan pokok itu memiliki saiz daun semula jadinya yang kecil ya. Itu yang kelima. Dan yang keenam, pastikan jika boleh pastikan pokok tersebut mempunyai saiz bunga juga yang kecil teman, kerana ini membantu menjimatkan masa kita dalam proses membentuk saiz kepada daun dan bunga pokok tersebut. Dan hal yang keenam teman ialah pastikan pokok tersebut memiliki daun yang besar kecil sesudah semula jadinya, iaitu agar menjimatkan masa kita dalam proses mengecilkan daun. Dan perkara yang keseterusnya ialah teman pastikan pokok tersebut mempunyai kelebihan, iaitu dengan membantu kita membuat cabang ataupun ranting yang lebat ataupun rimun. Contohnya seperti bougainville variegata teman, sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan sejenis bonsai kerana pokok bougainville jenis variegata ini dan juga pokok bougainville jenis Singapura teman juga merupakan salah satu jenis pokok yang mempunyai sifat tumbuh ranting ataupun dahan yang banyak apabila kita melakukan pemangkasan ataupun pruning pada cabangnya. Ini juga merupakan salah satu sifat yang perlu ada pada sebuah pokok yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Dan itu adalah beberapa teman, itu adalah beberapa perkara ataupun dasar yang kita perlu ada kepada sebuah pokok yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai ataupun seterusnya bonsai. Sama ada kita akan membuatnya melalui stek ataupun kita membuatnya dari menggunakan cangkok ataupun kita membuatnya daripada dongkelan. Ini adalah beberapa perkara ataupun teknik ataupun cara yang kita boleh lakukan untuk kita menjadikan pokok bougainville ini sebagai sebuah bahan bonsai dan seterusnya ke depannya akan nanti menjadi sebuah bonsai yang cantik insya-Allah. Okey, baiklah di sini teman-teman saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara yang kita boleh lakukan untuk kita menghasilkan sebuah pokok bougainville yang akan memiliki bunga yang lebih daripada satu warna. Di sini dengan caranya tekniknya itu teman, untuk perkongsian video tutorial hari ini saya akan kongsikan kepada anda iaitu teknik penggabungan ya. Kita melakukan penggabungan daripada beberapa jenis pokok bougainville yang kita akan tanam dalam sebuah pot ataupun pasu ataupun bekas sementara
dalam proses kita membudidayakan atau kita menanam, kita akan gabungkan beberapa pokok bougainville dengan beberapa jenis bunganya. Okey, baiklah teman-teman. Sebelum itu teman-teman, apa yang paling penting teman-teman, sebelum Anda mengambil sesuatu jenis pokok bougainville untuk Anda jadikan sebagai bahan stek untuk Anda tanam dan jadi digabungkan dan ingin insya-Allah kedepannya akan menjadi sebuah bahan bonsai dan bonsai yang indah menarik dengan mempunyai warna bunga yang bermacam-macam jenis ya. Okey. Pertama sekali teman-teman, apa yang Anda perlu perhatikan ialah pastikan pokok tersebut pokok yang subur dan sehat ya. Pokok yang subur dan sehat, dan pastikan jika boleh teman, pokok itu sudah memiliki warna yang beraneka jenis. Jika boleh jika boleh, jika tidak pun kita ambil beberapa jenis pokok yang mempunyai warna yang berlainan warnanya. Okey, itu adalah perkara yang pertama. Dan kemudian teman-teman, pastikan pokok tersebut sehat daripada penyakit, terutamanya kena serangan jamur ataupun kulat ataupun terkena serangan hama. Ini adalah perkara yang pertama sekali Anda perlu perhatikan ya, sebelum Anda mengambil sesuatu jenis pokok itu untuk jadi stek, untuk dijadikan sebagai sebuah bahan bonsai di kedepannya nanti. Okey. Baiklah teman-teman, di sini saya akan kongsikan kepada Anda beberapa contoh teman pokok bunga kertas yang saya sediakan untuk perkongsian video tutorial saya pada kali ini. Untuk kita melakukan salah satu cara, kita akan membuat pokok bougainville kita memiliki warna bunganya lebih daripada satu warna. Okey, baiklah teman-teman, di sini saya ada warna orange ya. Ini ada warna orange teman. Ini ada warna orange ya. Lepas tu di sini tu saya juga ada warna ni ya, pink ya, warna pink. Okey, warna pink. Dan satu lagi di sini saya ada pokok bougainville yang memiliki warna putih teman ya, warna putih macam ni. Warna putih ya, dan juga satu warna lagi gabungan putih dengan pink. Ini teman. InsyaAllah satu masa nanti saya akan kongsikan kepada anda bagaimana cara kita menghasilkan bunga bougainville yang mempunyai bunga yang begini bentuk warnanya ya. Ada campuran putih dan pink. Okey, baiklah teman, kita teruskan kepada langkah yang seterusnya. Okey. Yang pertama sekali ya teman-teman, pastikan anda mengambil cabang untuk jadikan stek kepada pokok bougainville itu ya teman. Pastikan cabang tersebut sudah berbunga. Okey, itu adalah perkara yang pertama, sudah berbunga ya. Contohnya macam ini teman-teman, cabang ini sudah berbunga ya, sudah berbunga. Okey, sudah berbunga. Okey, kita ambil bagian besar sikit macam ni. Okey. Ini adalah cabang ya, cabang daripada pokok bougainville yang warna orange tadi. Lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan ya? Kita lakukan pemangkasan dulu. Teman, ingat ya, ambil cabang yang sudah berbunga. Kita lakukan pemangkasan. Terutamanya duri teman, kita perlu memangkas duri. Kenapa teman? Kita utamakan keselamatan dulu ya. Jadi kita pangkas durinya dulu. Teman, ini pokok bougainville memiliki duri yang panjang ya. Sangat berbahaya. Jika kita tidak pruning atau potong pangkas, mungkin memberi bahaya kepada kita semasa kita melakukan proses penanaman nanti. Jadi kita lakukan pemotongan pada duri ini. Okey, kita potong. Okey, macam mana dengan daun ni teman? Adalah kita potong? Ya, kita potong daun. Kita potong dia teman-teman. Tidak bersalah. Kita potong daun ya. Kita pangkas daun. Okey. Okey, kita potong lebih kurang sejengkal teman-teman, sejengkal ya. Tentu lebih kurang macam tu. Sejengkal ya. Tentu. Okey, sudah kita potong. Kita tak perlu membuat terlalu panjang teman-teman ya. Okey, cukup sejengkal macam tu ya. Pak, sejengkal macam tu. Okey. Itu pertama. Satu itu tadi warna oranye ya. Lepas tu kita ambil warna merah pula. Warna pink ni. Pink, warna pink. Warna ungu ya. Ingat teman, pastikan pokok tersebut dalam keadaan yang sehat ya. Itu yang sangat penting. Pastikan pokok tersebut dalam keadaan sehat. Okey. Okey, sama juga teman, pokok ni mempunyai duri yang tajam dan panjang. Jadi kita pangkas duri tersebut ya, untuk keselamatan kita. Okey, kita pangkas ya teman. Dan kita pangkas juga daun ni. Macam tu. Okey. Kita potong sikit ya. Okey, dua. Tu kita ambil satu lagi kepada pokok
yang berwarna putih ini. Oke, ambil ini. Sama juga teman, kita pangkas duri ya teman, dan kita pangkas daun, oke. Dan kita ambil satu daripada pokok yang sudah mempunyai 2 color nih. Kita ambil banyak sikit ya teman-teman, kita buat banyak sikit. Kita pangkas ya, pangkas duri dan pangkas daun. Ingat teman-teman, semasa mengambil bahan untuk jadikan steak, pastikan bahan tersebut, pokok tersebut berada dalam keadaan sehat ya, sangat penting. Oke, itu kita potong sejengkal ya teman ya, sejengkal, jangan terlalu panjang. Kita buat banyak sih ya teman ya. Oke, kita potong. Oke, baiklah teman, sekarang kita teruskan ke proses susunya ya. Apa yang kita akan lakukan sekarang teman ialah kita akan melakukan penyayatan ya teman ya. Kita akan melakukan penyayatan kepada stek-stek daripada cabang muda pokok bougainville ini. Oke, kita lakukan penyayatan di sini ya. Ingat lagi kan, apa tujuan kita melakukan penyayatan? Ini adalah bertujuan untuk membuat akar tumbuh dengan banyak. Oke, kita pangkas, kita set di sini ya. Oke, macam tu nampak. Oke, kita lakukan penyayatan macam tu ya. Kita lakukan penyayatan pada setiap bahan stek yang kita lakukan, kita tekan tadi ya. Ini adalah bertujuan untuk membantu memperbanyakkan tumbuhnya akar nanti teman ya. Apabila akar tumbuh dengan banyak, insya-Allah bahan stek kita akan cepat suburnya ya. Dan insya-Allah nanti akan tumbuh dengan banyak. Apabila akar keluar banyak, nanti cabang insya-Allah akan menjadi banyak juga. Oke, kita lakukan penyayatan dulu ya.
Ingat menggunakan pisau tajam teman-teman ya. Gunakan pisau tajam dan pisau yang bersih ya, itu penting. Pisau yang tajam dan bersih. Ingat teman-teman ya, pastikan Anda memilih bahan untuk jadikan stek pokok bougainville yang sehat dan subur ya, dan mempunyai bunga-bunga yang berwarna benih, sehat daripada serangan jamur ataupun kulat, dan juga sehat daripada serangan penyakit-penyakit lain ya. Itu penting. Oke, boleh teman. Kita sudah pun selesai melakukan penyihatan pada bahan stek kita ni ya. Kita dah selesai melakukan penyihatan ya. Dan sekarang apa yang kita akan lakukan ya teman? Ini ya, kita sudah selesai melakukan penyihatan ya. Ini kita sudah sayat. Dan sekarang apa yang kita lakukan adalah kita akan mengoleskan. Okey, mengoleskan bahan perasan akar. Di mana untuk perkongsian kali ini teman, saya masih lagi menggunakan bawang merah sebagai bahan perasan akar semula jadi ya teman. Di mana bawang merah ni teman, merupakan salah satu jenis bahan yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai perasan akar kepada stek cabang pokok bougainville kita ni ya. Okey. Ya, dapat melindungi stek cabang pokok bougainville kita ini daripada serangan penyakit juga. Itulah kelebihan, antara kelebihan yang terdapat pada bawang merah ini. Jadi kita bagaimana caranya teman? Kita oles saja bawang merah ini pada bahagian yang kita sayat pada cabang pokok bougainville ini. Oles macam itu saja ya. Kita oles sehingga merata ya. Macam itu. Kita oles macam itu. Pastikan dioles semua sehingga merata di tempat yang kita lakukan penyihatan tadi ya. Oles semua macam tu. Okey. Satu lagi. Teman, oleskan ya dengan menggunakan bawang merah. Pastikan ke merata ya teman. Semua terkena ya. Anda juga boleh menggunakan bahan perasan akar lain ya teman, seperti bawang putih. Anda juga boleh menggunakan bunga lidah buaya ya teman-teman ya. Anda juga boleh menggunakan serbuk perasan akar yang Anda beli di toko-toko kedai penjualan tanaman ya. Dan Anda juga boleh menggunakan air sumur ya teman, ataupun air hujan sebagai media untuk Anda jadikan sebagai bahan untuk perangsang akar Anda, iaitu untuk membantu mempercepatkan keluarnya akar pada stek cabang ataupun ranting pokok bougainville Anda teman ya. Boleh saja. Yang penting teman, apa yang Anda mudah untuk dapatkan, gunakan benda tersebut ya. Yang penting boleh Anda jadikan sebagai bahan perangsang pertumbuhan akar. Itu yang paling penting. Fokus tujuannya adalah untuk merangsang pertumbuhan akar pada stek cabang pokok bougainville ini ya. Itu ya teman, fungsinya. Untuk perkongsian kali ini teman, saya membuat lebih banyak sedikit daripada biasa. Ini adalah bertujuan untuk mana tahu nanti teman, ada yang tidak tumbuh ya, ada yang tumbuh. Sebab ini tidak pasti teman, ini bukan kuasa kita, ini adalah kuasa Allah ya. Kita hanya mampu berusaha dan Allah ya menentukan segala-galanya. Kita hanya berusaha teman ya. Kita bertawakal dan berdoa, insya-Allah mudah-mudahan Allah merestukan usaha kita, mengizinkan usaha kita, dan insya-Allah teman, usaha kita akan membuahkan hasil dengan berkat daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kita mesti yakin ya teman bahwa kita hanya mampu berusaha dan hasilnya adalah di tangan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang nyatanya. Okey. Jadi buat yang terbaik untuk menghasilkan
hasil yang terbaik insyaallah ya teman. Yakin dipercaya dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oke, sudah siap kita melakukan pengolesan bahan perangsang akar teman, yaitu bawang merah ya. Kemudian teman, sekarang kita ke langkah yang seterusnya. Oke, langkah yang seterusnya teman juga penting ya teman untuk Anda ketahui, yaitu bahagian penyedia atau pemilihan bahan untuk Anda jadikan sebagai media tanam. Di mana untuk menjadikan bahan untuk dijadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini teman ya, perlu memilih ataupun menggunakan media bahan untuk jadi tanam bahan yang tepat dan betul. Maksudnya di sini teman, Anda tidak boleh menggunakan sebarang barang sebahan saja itu teman. Pastikan bahan tersebut teman mempunyai dua sifat yang berikut sifat dasarnya. Yang pertama ialah sifat poros, yang keduanya adalah sifat gembor. Pastikan bahan yang Anda ingin jadikan sebagai media tanam tersebut teman untuk menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini mempunyai dua sifat ciri seperti tadi, yaitu pertama poros dan yang keduanya gembor. Ingat teman, poros dan gembor. Kenapa perlu gembor teman? Kenapa perlu poros? Poros adalah bertujuan untuk membantu mempercepatkan pengaliran air di dalam media tanam, terutamanya apabila Anda menanam stek di dalam pot ataupun bekas ataupun pasu teman. Semasa Anda melakukan penyiraman, air akan mengalir secara lancar keluar daripada pot, dan ini mengelak daripada berlakunya media tanam yang terlalu basah ataupun lembab ataupun berlakunya genangan yang berlebihan di dalam pot ataupun pasu tersebut. Jadi ini dapat mengelak berlakunya pembusukan pada bahan stek Anda nanti ya. Jadi apabila bahan stek Anda mengalami pembusukan ya teman, dengan disebabkan oleh berlakunya genangan air di dalam pot Anda dengan menggunakan bahan media tanam yang tidak poros, jadi ini boleh menyebabkan bahan stek Anda mati dan hasrat Anda untuk menjadikan stek Anda sebagai bahan bonsai tidak akan kesampaian. Itu adalah mengapa perlu Anda menggunakan bahan untuk dijadikan sebagai media tanam bersifat poros. Okey, dan sifat yang kedua adalah teman, iaitu gembor. Bagaimana atau apakah tujuan kita perlu menggunakan bahan untuk dijadikan sebagai media tanam bersifat gembor? Ini adalah tujuan teman. Yang pertama, untuk memberi ruangan udara ataupun oksigen di dalam media tanam tersebut. Apabila media tanam tersebut teman yang kita gunakan untuk menanam stek pada pokok cabang pokok bougainville ini di dalam pot ataupun dalam pasu ataupun dalam bekas ya. Apabila ini berlaku ataupun apabila media tanam kita memiliki sifat gembor ini, ia akan menyediakan ruangan udara dan oksigen yang cukup banyak di dalam media tanam tersebut. Dan apabila media tanam tersebut memiliki oksigen dan ruang udara yang banyak, ini akan membantu mempermudahkan akar pada bahan stek kita tumbuh dengan cepatnya kerana memiliki ruang dan oksigen yang banyak, dan akar akan cepat tumbuh. Okey, ini adalah betul untuk membantu percepatkan proses pertumbuhan akar pada bahan stek kita. Itu adalah mengapa kita perlu menggunakan bahan-bahan yang bersifat gembor. Okey, baiklah teman-teman, di sini saya akan kongsikan kepada Anda beberapa jenis ataupun contoh bahan-bahan yang mempunyai sifat gembor ya teman ya, ataupun poros ya. Okey, yang pertama teman, Anda boleh gunakan sepihan batu bata macam ini. Ini adalah sepihan batu bata teman, boleh Anda gunakan ya. Anda juga boleh menggunakan pasir malang sekiranya Anda mudah untuk mendapatkan pasir malang ya. Boleh juga teman. Dan kemudian teman, saya di sini juga menggunakan sekam padi ya. Sekam padi juga merupakan salah satu bahan yang mempunyai sifat yang poros dan gembor ya. Ya, di mana sekam padi ini teman ya, dia akan membantu juga menyerap air ya di dalam media tanam Anda dan membantu mengekalkan kelembapan di dalam media tanam Anda yang ideal. Begitu juga dengan sepihan batu bata ini tadi ya teman, juga dapat membantu teman menyerap air di dalam media tanam Anda dan membekalkan kelembapan yang ideal pada media tanam Anda, terutamanya untuk Anda menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini. Okey. Bahagian ataupun bahan yang ketiga teman, di sini saya menggunakan tanah bakaran sampah. Ini adalah tanah bakaran sampah teman, di mana tanah bakaran sampah ini teman bukan saja bersikap gembor dan poros, dia juga dapat melindungi ya teman, melindungi bahan stek Anda daripada serangan hama ataupun jamur. Kerana di dalam media tanah bakaran sampah ini mempunyai unsur hama yang sangat baik untuk melindungi stek daripada cabang pokok bougainville Anda ini daripada serangan penyakit. Itu adalah bahan yang ketiga. Dan bahan yang keempat di sini saya gunakan untuk perkongsian pada kali ini ialah teman pasir, teman pasir kasar. Ini adalah pasir kasar. Sama ada teman-teman menggunakan pasir kali, pasir sungai, pasir malang ya. Yang penting itu pasir kasar teman, Anda boleh gunakan saja. Okey.
Jadi itu tadi teman-teman beberapa jenis bahan yang saya akan gunakan dalam perkongsian video tutorial saya kali ini untuk kita menanam stek daripada pokok bergembil dengan berbagai jenis warnanya. Ini adalah perkongsian kita untuk menanam pokok bergembil dengan memiliki warna yang berbagai warnanya. Okey, baiklah teman. Lepas tu teman, apa yang penting di sini? Pot, teman, pot ataupun bekas. Di sini saya menggunakan pot plastik teman sebagai tempat saya akan melakukan penanaman stek pada perkongsian kali ini, oleh kerana saya menanam agak banyak stek daripada cabang pokok bergembil ini teman, yang terdiri daripada 3 warna ini, itu oranye, pink dan putih tadi teman, dan juga bercampur pink dan putih, 4 jenis ya. Jadi saya menggunakan pot yang agak besar sedikit ya. Jadi ingat teman, yang penting pot itu besar dan mempunyai lubang yang besar juga. Kenapa perlu lubang besar? Ini adalah untuk memastikan media tanam nanti teman tidak berada dalam keadaan lembab, terlalu lembab ya, tidak berada dalam keadaan basah. Dan apabila anda membuat lubang macam ini teman ya, ini akan membantu mempercepatkan pengaliran air di dalam pot anda semasa anda melakukan penyiraman. Dan di sini saya menutup lubang tersebut dengan menggunakan perangkat nyamuk. Teman-teman juga boleh menggunakan apa-apa saja bahan teman. Jika anda tidak memiliki perangkap nyamuk seperti ini, anda juga boleh menggunakan kulit sabut kelapa teman, kulit sapa, okey, kulit kelapa ya, ataupun sabut kelapa boleh digunakan, ataupun menggunakan bata-bata yang besar sedikit untuk menutup lubang. Apa yang penting air dapat mengalir keluar. Okey. Kemudian air teman, bahan yang terakhir adalah air ya teman. Untuk air teman, semasa anda melakukan penanaman stek daripada cabang pokok bergembil ini teman ya, pastikan anda menggunakan air sumur ataupun air hujan, kerana air ini mempunyai mineral yang sangat baik, bersih. Jangan menggunakan air pipe ya teman, kerana air pipe ini mengandungi klorin. Klorin sangat tidak sesuai untuk stek kita. Ini boleh menyebabkan stek kita membusuk dan kemudian mati. Jadi anda disarankan untuk menggunakan air sumur ataupun air hujan saja. Okey, sangat sesuai. Okey, baiklah teman, sekarang kita akan teruskan ke langkah seterusnya, iaitu kita akan menyediakan media tanam yang saya sediakan tadi, iaitu daripada sekam padi ya, sekam padi, tanah bakaran sampah, pasir dan juga sepihan batu bata. Di sini teman saya sudah sediakan ya. Saya sudah sediakan. Okey, saya sudah sediakan tadi teman ya. Bahan ini adalah campuran dari bahan-bahan tadi ya teman ya. Itu campuran sekam padi, sepihan batu bata, tanah bakaran sampah dan juga pasir ya. Ini adalah saya sudah campurkan tadi teman. Jadi sekarang apa yang kita akan lakukan ya teman? Kita akan memasukkan media tanam ini ke dalam pot ini ya teman. Kita akan masukkan media tanam ini ke dalam pot ini. Sama-sama melihat ya. Okey, sekarang saya akan memasukkan media tanam ini ke dalam pot ini. Okey. Ingat teman, pastikan anda membuat lubang yang besar kepada pot yang anda menggunakan ya. Bismillah. Dan yang penting teman, pastikan anda menggunakan media bahan untuk dijadikan sebagai media tanam bahan yang bersifat poros dan gembur. Ini sangat penting teman, sangat penting untuk memastikan hasil stek anda daripada cabang pokok bergembil akan tumbuh ya. Insya-Allah ya teman ya. Sama-sama berdoa ya. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada hari ini akan berhasil suatu masa nanti insya-Allah. Okey, buat situ ya. Masukkan dalam ni dulu. Kita padatkan ya teman-teman ya. Kenapa kita perlu memadatkan teman-teman? Ini adalah bertujuan untuk mengelak bahan stek kita daripada bergoyang ya teman. Kerana jika bahan stek kita bergoyang ya teman, ini akan menyebabkan stres pada bahan stek kita, iaitu ia akan lambat mengeluarkan akar ya teman. Kerana ia tidak begitu merapat dengan media tanam yang kita telah sediakan. Berlakunya kelonggaran pergoyangan dan ini menyebabkan ia akan lambat mengeluarkan akar, kerana media tanam tidak melekat pada bahan stek yang kita cucuk ke dalam media tanam itu tadi. Itu adalah mengapa kita perlu melakukan pemadatan seperti ini untuk membantu mengelak daripada berlakunya bergoyang ya pada bahan stek kita nanti. Okey, macam tu. Okey teman, saya masukkan ya. Ini kita padat-padatkan dulu.
Oke, kenapa saya tidak memasukkan penuh dalam pot ini teman-teman, media tanam? Ini adalah bertujuan teman-teman untuk kedepannya di masa akan datang nanti teman-teman dalam proses penyuburan apabila bahan stek kita ini sudah tumbuh akar dan tumbuh daun dan lembun dan batang, kita akan memberikan pupuk organik atau pupuk kandang teman-teman untuk membantu mempercepatkan lagi proses kesuburan atau pertumbuhan pada bahan stek kita ini. Jadi itulah yang kita lakukan. Mengapa kita perlu meninggalkan sebagian daripada pot ini teman-teman untuk kita mudah menambah nanti pupuk kandang atau pupuk organik untuk tujuan membantu percepatkan proses pertumbuhan dan kesuburan bahan stek kita ini nanti. Okey. Lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita akan menebuk lubang dulu teman. Kita lebuk lubang dulu pada media tanam ini agar memudahkan kita memasukkan nanti ya teman ya. Kita memasukkan bahan stek kita ini ke dalam media tanam ini nanti. Mengapa kita perlu menebuk lubang teman? Ini adalah bertujuan teman untuk mengelakkan berlakunya kerosakan ya teman ya. Berlakunya kerosakan kepada bahagian yang kita sudah sayat pada pangkal stek daripada cabang pokok bougainville ini. Sekiranya kita tidak melakukan lubang tuan, pada sekiranya kita terus memasukkan macam tu atau mencucukkan saja stek ini, mungkin berlaku kerosakan di bahagian ini. Jadi ini boleh menyebabkan bahan stek kita tidak akan tumbuh ya teman ataupun lambat tumbuh akarnya kerana sudah berlaku kerosakan di sana. Jadi untuk mengelakkan perkara itu berlaku, jadi kita berusaha untuk menebuk lubang di sini dengan cara mencucukkan sama ada menggunakan kayu ataupun apa saja benda yang kita boleh gunakan untuk menebuk lubang di sini. Okey. Itu adalah tujuan mengapa kita perlu menebuk lubang dulu. Okey. Okey, sini saya menggunakan kayu saja teman untuk menebuk lubang ya. Bismillah. Okey, teman-teman, sini saya ada 10 ya, 10 batang bahan stekan daripada cabang pokok begini. Okey, kita akan masukkan ya. Bismillah. Itu kita padatkan ya. Masuk lagi. Bismillah. Kita padatkan. Masuk lagi. Bismillah. Kita padatkan. Masuk lagi. Bismillah. Padatkan. Masuk lagi. Bismillah. Padatkan. Masukkan lagi. Masuk lagi. Bismillah. Masuk lagi. Bismillah. Masuk lagi. Masuk lagi. Besar biasa. Di sini. Okey. Jadi teman ya. Sekarang teman kita akan lakukan penyiraman ya. Kita akan siram. Okey, mungkin kita tambah sikit lagi di atas ni.
Oke. Teman-teman, kita akan siram ya. Siram ya. Di sini saya menggunakan bahan media tanam ini dalam keadaan lembab ya teman-teman. Jadi untuk penyiraman apabila kita menggunakan bahan media tanam yang dalam keadaan lembab teman-teman, jadi kita tidak perlu menyiram basah 100% ya. Kita siram dalam 50 hingga 70% macam tu basah ya. Jangan terlalu basah sebab media tanam ini sudah dalam keadaan lembab ya. Jadi apabila terlalu basah nanti boleh menyebabkan stek kita menjadi buruk ya teman ya. Kita siram ya, bismillah. Oke, cukup macam tu ya teman-teman ya. Oke, baiklah teman-teman, sekarang apa yang kita perlu lakukan ya? Oke, proses yang seterusnya adalah teman yaitu proses perawatan ataupun penjagaan ya. Apa yang kita harus lakukan kepada bahan stek yang kita sudah selesai lakukan penanaman, yaitu stek daripada cabang pokok bougainville. Ya teman, sekarang apa yang kita perlu lakukan adalah kita akan pertama sekali teman jaga ya teman, jaga bahan stek ini daripada gangguan binatang peliharaan. Contohnya seperti ayam dan kucing, karena ini adalah dua jenis binatang yang ada dekat kediaman kita yang kita pelihara ya. Jadi pastikan bahan stek kita ini tidak terganggu oleh kedua jenis hewan ini ya. Ini kenapa teman? Sekiranya bahan stek kita ini diganggu oleh dua jenis hewan ini akan menyebabkan bahan stek kita stres dan tidak akan tumbuh nanti, karena apabila dilanggar ataupun macam mana dilakukan oleh kedua jenis hewan ini akan mengganggu stek kita ya. Jadi stek kita tidak akan berjaya tumbuh. Jadi pastikan bahan stek kita ini tidak diganggu oleh dua jenis hewan peliharaan kita ini. Oke. Perkara yang kedua teman, sila perhatikan keadaan kelembapan media tanam teman ya. Untuk dari hari pertama Anda menanam ini teman, pastikan Anda tidak menyiram selama seminggu teman media tanam ini, karena media tanam ini sudah dalam keadaan lembab dan sangat sesuai pada posisi pertama kali kita melakukan penanaman. Ingat ya, jangan menyiram selama seminggu selepas dari pertama kali kita menanam. Ingat. Namun begitu teman, apa yang penting adalah sekiranya musim panas, apa yang Anda lakukan adalah semak teman, semak dulu dengan jari Anda, korek sikit media tanam ini, tengok bagaimana keadaan media tanam sebelah bawah dia. Sama ada ia masih lembab ataupun sudah kering. Sekiranya masih lembab, jangan menyiram dulu ya, biarkan dulu. Dan sekiranya didapati kering, siram dulu. Mungkin Anda menyiram kalau keadaan macam ini mungkin dengan 250 ml air macam tu. Jangan terlalu banyak ya, jangan terlalu banyak. Sekadar untuk membasahi saja. Okey. Sekadar untuk membasahi saja. Itu adalah cara penyiramannya. Okey. Kemudian teman-teman ya, jangan menyiram terlalu basah ya. Kerana jika Anda menyiram terlalu basah media tanamnya, ini boleh menyebabkan bahan stek Anda ini akan busuk ya. Apabila busuk, kemudian dia akan jadi buruk dan stek Anda tidak akan tumbuh. Okey, itu adalah perkara berkaitan penyiraman. Okey, lepas tu teman-teman, penempatan. Okey, bagaimana Anda tepat untuk meletakkan bahan stek Anda yang sudah selesai Anda tanam dalam pot macam ni. Okey, yang pertama pastikan Anda meletakkan bahan stek ini di tempat terlindung ya, yang teduh. Contohnya di bawah pokok-pokok, di tepi-tepi bangunan. Jangan meletak di dalam bilik mandi ataupun di dalam bangunan ya, ataupun di dalam rumah, kerana bahan stek kita ini memang memerlukan sinaran cahaya matahari, tetapi tidak secara langsung. Jadi Anda letakkan di bawah pohon ataupun di tepi-tepi bangunan. Jadi itu sangat penting. Sekiranya Anda meletakkan di dalam rumah ataupun di dalam bilik mandi, stek Anda ini tidak akan tumbuh, tapi mungkin tumbuh, mungkin lambat. Tumbuh mungkin akan daun memanjang saja. Okey. Jadi ini tidak sesuai Anda lakukan apabila Anda menanam stek daripada cabang bougainville pada mula-mula macam ini. Diletakkan di kawasan teduh daripada cahaya matahari, tetapi masih lagi terkena cahaya matahari. Jangan secara langsung terkena ya. Masih lagi boleh mendapat menerima sinaran matahari walaupun tidak secara langsung. Itu adalah beberapa perkara yang Anda perlu perhatikan ya teman. Semasa perawatan,
semasa Anda menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini ya, dia mempunyai lebih satu warna ini, insyaAllah untuk Anda jadikan sebagai bahan bonsai dan bonsai kedepannya. Kita tanam dalam pot satu ni, agak besar sikit ya. Lepas tu teman, pastikan Anda apabila sudah subur nanti, sudah mempunyai akar teman, Anda boleh mula menambahkan pupuk organik atau pupuk kandang teman ya. Ini sangat penting. Ingat, jangan menggunakan pupuk kandang yang baru ya. Jika Anda menggunakan pupuk kandang yang baru, ini merupakan satu pupuk yang tidak sesuai kerana ia masih dalam keadaan yang panas. Jadi ini tidak sesuai untuk masa kita. Jadi Anda gunakan pupuk kandang yang sudah lama terproses ya. Lagi lama, lagi baik. Dan Anda boleh menggunakan pupuk organik juga ya. Contohnya pupuk organik daripada najis ayam, kambing ataupun sapi ya, boleh digunakan. Yang penting itu sudah diproses. Baiklah teman-teman, untuk bahan stek ini sekiranya cuaca terlalu panas teman, Anda boleh melakukan penyungkupan ya. Sekiranya cuaca tidak terlalu panas, Anda tidak perlu melakukan penyungkupan ya. Itu adalah tergantung bagaimana keadaan Anda menanam stek ini ya, cuacanya bagaimana. Contohnya sekiranya pada musim hujan ya teman, jangan melakukan penyungkupan karena cuaca memang sudah sejuk ya. Jadi sekiranya musim panas, setelah panas lakukan penyungkupan. Okey, itu adalah beberapa perkara yang teman-teman ya Anda perlu ketahui untuk menanam stek daripada cabang pokok bougainville yang memiliki berbagai warna. Ini adalah satu cara kita untuk membuat pokok bougainville kita memiliki warna yang berbagai warna ya dalam satu pot. Jadi kita ambil beberapa cabang stek, kita jadikan stek dan kita tanam di dalam sebuah pot dengan berbagai jenis pokok bougainville yang memiliki beberapa jenis warna. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini, yaitu bagi salah satu cara kita menanam stek pokok bougainville untuk menghasilkan pokok bougainville yang memiliki warna lebih daripada satu, berbilang jenis warna, dengan cara kita mengambil stek daripada cabang pokok bougainville yang berbeza warnanya dan kita tanam di dalam sebuah pot yang agak besar sedikit. Dan insyaAllah kedepannya akan memiliki sebuah pokok bougainville di dalam sebuah pot yang memiliki bunga yang berwarna-warni. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua ya teman, terutamanya Anda yang masih belum tahu apakah teknik ataupun cara yang Anda boleh lakukan untuk menghasilkan pokok bougainville hasil stek yang memiliki lebih warnanya daripada satu jenis warna. Ini adalah satu cara salah satu cara yang kita boleh lakukan. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng, like dan share juga supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan mendapat perkongsian ataupun informasi terbaru daripada channel Nazir Abdullah, iaitu channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Ingat ya teman-teman, pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas juga merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya ke depannya menjadi sebuah bonsai yang insyaAllah cantik, menarik dan bernilai tinggi. Bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman ya, silalah subscribe, share dan juga ya teman, like dan juga insyaAllah apabila kita berkongsikan ilmu manfaat, insyaAllah teman-teman kita juga akan mendapat manfaatnya kerana subscribe itu teman, like dan share itu merupakan sangat gratis ya, sangat mudah ya. Jadi apa salahnya kita melakukan perkara yang mudah dengan mendapat syafaat ataupun pahala yang berlipat kali ganda, insyaAllah. Okey, bagi teman-teman yang mempunyai persoalan ataupun cadangan ya teman, sila tulis di ruang komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Baiklah teman-teman, saya cukup sampai setakat ini dulu ya untuk perkongsian daripada saya pada kali ini, iaitu bagaimana kata ataupun salah satu cara yang kita boleh lakukan untuk kita menghasilkan stek daripada pokok bougainville yang nanti akan menghasilkan pokok bougainville yang di dalam dia pot memiliki warna yang beraneka jenis warnanya. Baiklah teman, seperti biasa sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam satu di, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye bye.